officially Jani kan nuare tintere wich bor put kan kajan war ma shiga pot kapon medit chana menenba yaling okay tenen gato kan torbeli kan punas weke kejupa official ten konta jongle state. So tell Rami mommy right now the color no everybody is playing una capital city dun juba ala bor banga jepin ka kor kam chi spela yo chicken which chicken cap chicken pajut cap so ne dial ran ke wuka ka juba ala juba boro chimnen yen magwas mo tabien nen ngo da do kon dial kan tabien nen kon la official banga ne dial kon intel turbil mitel ji turbil bay ban pin nyok put kan ka war ka wadar ko en bor bala gwa ko ta maka jan gwa ta right now ko bor road nen kon ma jen busy long right now right corner cause kan torbiel yalan jen bor ka torbiel officially lo tere ramimo mudot bor ne dial put kan for vulnerable people kwa kala bany pin kwa kala bany re wich tana jel kan ga shokken ko ka safety place ka safe place so we can know juba is heaven ka taran we can again know and don't to juba no gwam no de na de ga kanten after that chicken which chicken yar you kori kan ga jago ba ka tok then right now puna a very sad long me kon go kone nire titin kona daka wich den daka na right now kane da kona kula jen tam jen kan rai wich jen kare wich munen kona man wana ka juba everybody is running wana ka juba teninte payo me shinaro jane ngo gare chana mal chana janok chana mal chana jalat dakka ma charcho re ya chawe ba mal bejeno bacha mala chaja lokka neti ti neti gan gwenye no mwano bika kor ke bika dakama char bika ne yan pin chikan goro te mide dakama char lat bika no dong de dakama char da la ram mo dong de le tireti jena lo like chikan gwenye no shiram de te ga power kanen wardi al go kare ma cha so kimi areng ma char cha yen bika dual te ram bro de ram bro jej ba ko gup yo chirmi je kana lat and system yours ka me a kira a system go ni obanware ba ke slave ke baga jaga lat ke why dina dir ga jaga lat ko gwam no bar nagan ware in ware chicken chi goro dong de goren gang de ka rach de ka tin kon dong de nang nyam de kan ka guch chicken goro den ware de ka tek nakanan ware everywhere jen ware kut kanan ware nakan ware wan ware chik human why ware kana ware kana amishi dola de jadil ling ntama mishi korcha kore then chicken eaten kontin cha kortuom lel karudin la bar ukaneten content telmu connected content ko chene to content you tell me chamane uncle they do not have salaries they are not receiving any salaries tell me jekan so kan kula poda tam right kon ken de na spela yo tete tel salar me kap kan me dana ko wach ko ni me ko te ko right now ko ter kanan tikan ter ko ite rammo ke yo igen gwenye no chang chabech. And the only way to what to do is to liberate South Sudan no by jaja lor. Komi chikir jala nong ni jeno be ne ideal no be ke yar. Tege ne to moja yo. Kene di guje no tel mde rana jek. Mi chele kevana mo. Ya jo gwan teneten. So jen do queen nenge jen tama. Tikir mi yadit. Take influence mi dit kene to konti la officially.
So question why are they running out of bore? They get it. Kon mi kana talk they can ko finish. Bar ko rudin chere me bar ko den ka pajut. General ken put ken. Kon mi did. So she can plan di she can to la talk. She can de la gwinyan go de ore la bar. Why mu bar kana rudin ka kan di she can they planned it already no be kana mo be kana lat. So me ga de ti dong de which they can gang. They're supposed to be there. She can already in that bar. Lole na la jen wona le na la we ka juba chevnen konamen. So would me again gal kur galwak maladu cholen nuer wa army can yes feel like chole can in a garden Kenya garden. This the person. Right now is on the run. Ngoje gwal ti ko to pen me chapa ju chaka bo cholen bar. No can it kon charen bar tam. Tenen yen kan tam liang na ka je bor no te chi na chi which cha pajut cha ke wa kam bor kan pajut elo le tot chi me di elo le tot long ka jana chi je aspela ayo chi kan me chi kan le kaf me di dit ten cha ban ka ko chi na second surprise even kan ne tin tam kai wa dan take the right am right kon nobody know chala do take some generals la ni ti din kwadi ni e wacha nek bore kormo kana senior officer to one ngwa kor ko ngi kon mai mi che wak do de seran te wiangi je la yu mam pin gwal we mam ten je la lar no kor jeka but before that jin ngi je no jen jiram nam te ka power shu power chu ja abuse ko power mu wi ja abuse ngi manar buto ya lar no jin mi changa gan mutot tingi je ko ti ka nwang mudi yen ga ton mo dara la nganya bela kech bela takalwang to bukule ni wana de run ko bi adak pin shi aru du nyoko nen mechi kuma kem ya di choice no wo benwere be ka torture ko da use ne kan ne ko na general lekin ke me da ne roi gudam men chama si de kule ni shalat diene an go jogo jin wo buren gwada diene an go ga bar ga zaltal we den bu weten ko she ben don wari nyok ke buren kut kier ko ke me da ja use by the way when she tam to talk be jo go so kinya kon man dana let kan they have no idea ano malat ke akiramu kirlen system mi banwar be numbering be reduce be top official kan top commander ke general ke be ka reduce bane na ne ni wud nwar nganya ka ngany mi dilon kuijan wo yos kan je korun bunwar jiram dit mi shit kano jiram te ka power jiram te ka long right now baji use okay baji use so and more mi baji use unang ne ko karu mi cha yiri kula bad kula tede na mo e loss kanware e loss ka kir e loss dan konware do kwar kon te kire kin mi hadit mi shi kana calculate ke kana gwich kala bom nwar mo but right now du bom den che bien so no brach e ben ka baga nak bu chole nya gardening chole kene gade and all that so na me da kul kan ni cha backfire. So right now, you know, and bor kuna poten wana. So umbro a lot. What do you mean that? And bor balajan wuja down a bit bakor budget. But the good news is that yes, Pilayo chicken they are not going to target civilian. They will protect them. What can they put in tamare which put can upon me deed? I could put a deed more. Bank can it control civilian banking opinion. Telene ti nankanka jen chay ne non aram te tabil ko te tarbiyele jen kandian ka war yen ngi jen wo shi de aspele ayo kan nwer wa ami but by the way and me join opposition forces ti charen matkele kan de konter ko you know yen ta dan le rode so leng nen dial te jen ko la pot gi jere we jone wo ka re wo ngoy kana wona ka juba so juba jana safe even ka kaman the question no nene what if mo na chup mite mi to na chup re dwarin min what will happen wotam chele la bor karwaran tam bu kor ka jum kor be gonna dial na
Kane ti ne te kon te chiti ai ko dio je kon na jana kanen ne te kon chiti ai dor shal kama panal. What will happen ke ja panal bugurin bar gwada din. Where will they run? Mishi korche chukaka. Because this is the question right now. Mabur miche fall. Ring na wuna kajuba. What about ne content when mo into ka panal? Recurring when again. Taken it in content raja long no te mine and kene taken ka bomb. Yani na wele for that can we welcome. Ne to banaka jugana ken right now and news dana shibin and new be chicken di alangat po and she news magwa I can no dong win before the down and take up a jut baka gang ke baka look right now chikuma spila you china surprise and then yalari the question of being what the din mid ji boring kan we can get you baka torbiyeli ko sen kap mo eta nan wan ke ta ne dich ka turbil den be lan ka juba so na me ngoda kormidit me be la long ko ta changa de ne bone especially ko la polen jala no wo kor wa charen wo chikan lo wo kor de ne bone nan ka kor ken de ne mo shimel norich ke telekon me sham kan panken lo just ko tum ro dun wa wali te ne den wan ka ke ka mishu bi social media tem la kana lar nwari yana ngumo yen kor keje liache yango okay ramura chitkeno wejugo no chili hayingo these are the people tin jeng kana long akane jin naka but churach yedu naka churach diko display za wechin ngaro beje kama churach anga mishiri ara anga mishilu mi jin liu nware ko da baju ko korcha na ramkel kor mi chaben anaga ne dial but binede bum loine tinte tactic tinte arne chondi la ko da kamka so jin min lu ko dara din logo jano ngaka shin gorwi na maka ko gweje bum gweje no tika power. Why do you have to blame the people that are doing self defense tinganga ne rodin majin mi jira no go no bina mala tok ma gore buti dial bika share yen kula teke medan e kwala tanya da kama charon male tanya medan cha tanya lor bang tanya je ko bine dial bika power bika la bika power sharing bika la but what happened next kin mi yadi che goro teke power sharing mulada ka gwade da ne che da kama char che yen shay ne yen dial what happened che goro no tell me shall power sharing all the commissioner governor nyinga spela yo dial che ko watch ko che gujano che teke power. What are you saying? Ajino anele dia jek chuar gang. Jena mone. La jena jek chuarun gang. Na modara kulo gwade. Na jin gor jeno bijin le la fair. No go jeno ne dial de go. No go ban go de ne to de go bo. No go no shina tika de na especially naga na karen yaleme. Bana bukaren then people are saying, you know, she adun gang. Do you have to allow that no become when they control a civilian pankin keje with to share de ni baka naga. So right now man cha la raja spell ayo jene. Ba winyot no kudun. Bia bog na tiaka ba u git tiaka. Me da yang machar jene jen ke dinti 1,300 crore only. Then they control winning to juba. Now let's say it. How many forces do SPLA have right now? Massive. They didn't one. So me ramen normal la talk share civilian check the target and Kir is the problem. Targeting innocent people, that is not a leadership. Ramen dictator sha na but they didn't la fair. They na jogana cha gorian ben pingi kwa but chana men gwani and chana lat. But Chikir no kill Jenna Jinaka at the same time, Churaga. We were now bomb the with the win. For how many years? Don't one. So right now, Jankula like Kajano, our not Kajan came yadi, never wage and annotated to Juba. Bo George. The good news is that Quajagakare, Sheka Kel, Chelan Werkrodin, G. Kotoriatan, Yangaton. In this fight, we economy, ready other content, Chikirga to bigger George.
nuare kon te kel gaje right now tem je ne dial tem je tel cause chicken ngaje no te bor mo dong de na chupten ke de pajude je da ko pajude je in the center of the largest military base kwa dam te ke de ni dial te ka me dial I think more than 65 truck to mounted with guns the army guns army met ngide kon la lat ke we thought bele jermai nen yen mangwad ka ko ne ka can me take on we can know me ti bine na ka ke ba ka jo they are only looking at the heavy gun they have chicken gwini men tarka kwida these people they are tired being targeted every time for no reason just because they are near kwa target bang so jen do banana la bom lwach jen ba jo ni yemo because banana lwach chio jino trika metodit men yam a tactic kana bom lwach no jen mete ani shona to la kula ja kamanye ko biya na ne kana time be la no ngum teri yana to le na ni garni so this thing should stop check kwa kuma South Sudan gorke jen wo da ta kamal no ne kwa target kan wari right now ship ma student ship la wo ji equatorial chig chuch jang tang ngi chuch ban so now this is a coalition opposition forces a regime ko agora ba jojo ne ala joni jang chala joni di equatorial we kan jang jem ne mo gwat ne di ala putu ko we rewe ke ju ko kan no battery wo go jupa butane ngai Uganda Kenya but what if cha dop cha what will happen so na me agenda na leave corner tama kir ba mal be no bay ni international community biya kan ni bu joy ko kan joy gwada dan ni jigan ngaje no cha kir cha de chok that's where they appear but when people are suffering they don't appear kachwala kan chang no please take action against Kir Mayadit and they are refusing no they kan kwa civilian kwa ne ka kir the chicken dit yo mi na we kai na bikaben so right now I don't think no be take betem kan la so shang buga ben cha bu nyomo kwa jelin ko ne me che la dual liu na ne shang ka jano bi kan wang international community ka chikarit ba kula lede yo kan ga civilian la lar kan we bu mal ben we can kill taring ma chari yen wal tel malat kene ko da na ci to na asir ba tel malat kene en helicopter in US ke kan bo gan shimni tin ku na bu ke kem ko li chi international community chikarit tan why what is the reason they should be protecting the civilian by the way. So here look at them jen ngan tam boru ke juba ko jen gwa dana te kwere ni dictator kirten teten ko ba ko gang te so chicken nga jeno na shubor meran chicken la no lo no la na makele ba de control SSPDF right now look at it what will happen chang de kana control ba ngoda da lam be bejelam chicken wadial zero lokon chicken warga anwar ta ba don ga bala. So right now again dana le roden tama kor cha chobor ka jano we niam kuna la pot kuna wona bor dar gai ko kwa ku gwa dan te tin right now ka pa te ka gwa de dan che utin ka duk no me bela ra mi mam me be pot ba we ka juba nobody know kan ne tin kontin la de ni ke je kwa ru do mishal game da kwet ki go ko kenen konen charodin be yar ke very short time kon be ko laro short time tama a short time mishiro de da kaneko but la no man de ke pin la bana George and then which be you gagrar forever so me jeram mission kel kan war che go jin be mer be betrayed we should think about their future no charge be bribe to no take a young ba ne ko jan ta dan lat ke gong nuer ba ju no na ka yang be nuer be ko le dwal then ke bu ko bu ko la against them tira yang pa kan na gwazam ka nok they are doing this in the name of war there's peace kan e kon mo ka yo bu ka na ka bad ba ko cholan wo ya ju ke bit dara gwa na ka gaten dong man anybody ka na ju no jen be de jaten no mo teleja tina de jona yen be de ka jeno na gen ka jena tam mi chai ka jamon mo de bet wala de gor de woj so jen ta dana len waru ngeje so en me bala mo dana to kan tama bor puna tan che mi chane no kan torbel dialati kan torbel kon put bor guna ka jubane dial
we ka juba ala top government official into bor putkan bain ka bor pin bor bain ni de neten de ni kal bo chig de ni dia kana kon dot bor ba ka civilian tel melet kana ka red bell group ne den content wana mo nete mo tele long tele power ko de den kon wa kor waje tom ko re la bar official kon kwa wana kwa instigate bar ko den we juba bain ne dia la content na vulnerable ko ala bank yala actual can this politician will not help you. They only care about the benefit and the gain they are getting. They don't care about your life. So Gen Jack JSPLIO Jokanano, please join us. Let's fight this regime. Regime take a juba. The regime that do not care. Let's fight Jana Jabotro. Jana Jaju. That's also done quite deliberate. No. So name Roda. So bore punatin, banjit kamudodian.